Apes, apes dah. Gara-gara disetanin. Awak gue jadi meriang begini. Aduh. Aduh, mana dingin banget lagi. Garing kemana ya? Batangnya jadi nggak kelihatan. Udah dulu lah. Waduh, agak aktif lagi nomornya. Aduh, beres ini mah. Buru datang dah ke rumahnya. Ring, Ring. Astaga, kepala lu mana, Ring? Ada apa, Dek? Ngapain lu jumprit begitu? Pak RT ngapain kesini? Gua tanya, balik tanya lagi lu. Kenapa lu kagak ronda-ronda? Udah bosen jadi angsip? Kata siapa, Dek? Kata siapa? Lu kenapa kagak jaga-jaga? Badan saya meriang nih, Dek. Bodoh bae lu. Benar, orang si Garing sendiri yang cerita di rumah gua sampai pingsan-pingsan. Gua kira di setan yang pingsan. Kan sereman muka si Garing sama setan. Sabi lu. Oh iya. Si Garing mana? Lu ngeliat nggak? Rumah dukun. Pak RT bagaimana sih? Emang kagak lihat? Saya lagi meriang begini. Kagak sekarang juga, Ring. Nanti kalau badan lu udah rada enakan. Nih, buat penajamnya 500.000. Ini 200 bakal ongkos berdua. Sekalian, Dek. Apaan? Buat berobatnya. Nih, cukup kan? Iya. Kalau ini cukup apa kagak? Iya, cukup. Cukup, Dek, cukup. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Tipis ada, Sus? Laki gua lagi sibuk, banyak kerjaan. Ngapain nanyain laki gua? Pasti mau ajakin kagak bener. Kagak, curigaan aja lu, Sus. Gimana gua nggak curiga? Tampang lu aja, tampang orang kagak bener. Begini, gua dapat tugas dari Pak RT. Suruh nyari dukun buat ngusir tuh setan. Ya udah, tunggu bentar. Iya, kopi pahit kan? Ah. Oh iya, gue denger-dengar kemarin katanya si Garing disetanin. Katanya sih begitu. Pantasan aja kemarin tuh gue ngeliat si Garing tidur di kuburan. Iya nih, gue jadi iseng kalau buka warung sampai malam. Gak usah takut, kan lu berdua sama gua. Bukannya itu, Ring, gue takut diomelin sama bini gua. Cucian piring gue belum kelar soalnya. Ya elah, STI lu, Pis. Apaan dia, STI? Suami takut istri. Siapa yang takut, Ring? Ayo. Pis, mau kemana lu? Cucian piring baru kelar. Awas lu ya kalau pulang. Ah, gua kagak takut. Masing-masing alamnya. Tapi kalau nongol depan kita kan serem juga, men. Aduh, sialan mati lo, gua pakai ditinggal. Ngapain lu larian berdua? Abis kejar setan lo? Ya, gua abis dikejar-kejar setan bulet. Bini gua tuh. Eish. Yul, bikinin kopi 2. Ya. Emang lu punya duit, Ring? Tenang, kan gua habis dapat komisi nih dari PRT. Tuh, jatah lo, Pe. Suruh nyari dukun sakti. Nyari dukun kemana, Ring? Iya, kemana ya? Yul, lu tahu di mana dukun sakti tempatnya? Kagak tahu. Mimin kali itu. Lu tahu, Min? Tahu. Empok. Ih, empok siapa lu? Emang gua kawin sama abang lo? Misi, Mbak. Ih, apalagi mbak nggak level. Habisnya mau dipanggil apa dong? Ses. Ses. Tahu alamat? Gangguan sini. Nah, itu ada anak kecil. Tanya, Bis. Dong, lu tahu alamat ini kagak? Mana, Om? Tahu kagak? Nih, Ring, caranya begini kalau mau nanya bocah kecil. Gimana? Oh, rumah Kibulin. Tahu nggak, Tom? Tahu, Om. Gimana? Lurus, mentok belok kiri. Rumahnya? Musola Om. Dari musola lurus dikit, belok kiri. Itu rumahnya. Kuburan Om. Nunjukin yang bener dong. Lagian sih Om, saya ngomong dipotong-potong terus. Lu juga sih, Reng. Orang ngomong belum kelar udah dipotong-potong. Terus kemana toh? Dari kuburan, nanjat dikit. Nah di situ Om rumahnya. Oh di situ rumahnya. Makasih Tong. Iya Om. Wah, sanggih aja lo anak kecil. Kalau gede gua tek ya lo. Bang, bang, bang. Bis, lu aja yang buka, Bis. Udah lu, kan lu yang mau ke rumah dukun. Lu aja. Misi, Mbah. Masuk. Misi, Mbah. Misi. Misi, Mbah. Duduk, duduk. Udah duduk, Mbah. Oh, sudah duduk. Ah, maaf. Begini, Mbah. Mbah sudah tahu. Kok Mbah tahu sih? Kan saya belum ngomong. Melakukan kesaktian Mbah. Dukun sakti, dukun sakti. Kesini minta jimat penangkal setan kan? Betul? Kok tahu, Mbah? Dukun sakti, dukun sakti. Sebentar. Wis. Pegang. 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 Ini apa syaratnya, Mbah? Syaratnya gampang. Satu, barang ini jangan sekali-kali dibawa kencing. Yang kedua, pusaka ini jangan sekali-kali dijual. Nanti kualat ya, Mbah? Kagak laku. Oh iya, satu lagi dari Mbah. Baca mantranya. Ikutin. Gelang-gelang. Gelang, gelang. Si jali-jali. Si jali-jali. Ikutin. Iya. Siapa kamu? Ikutin. Iya. Semuanya bareng-bareng. Iya. Oke. Gelang-gelang. Gelang, gelang. Si jali-jali. Si jali-jali. Merungkut. Merungkut. Kepala padi. Kepala padi. Air susu keruh. Air susu keruh. Asalmu jadi. Asalmu jadi. Siapapun kau. Siapapun kau. Menjauh pergi. Menjauh pergi. Udah nih, Mbah? Udah. Ini, Mbah. Sekedar penajem ya, Mbah. Tunggu dulu. Mau coba-coba bohongin Mbah. Bohong apa, Mbah? Ini cuma ada 300.000. Di kantong lo ada 200.000 lagi. Kok dia bisa tahu? Dukun sakti. Dukun sakti. Udah nih, lu kasih aja daripada ntar lu kualat. Ah, ini bijak. Nih, Mbak. Pintar. Iya, Mbah, saya pamit. Bagus, bagus. Lebih cepat, lebih bagus. Pamit Mbah. Cium. Satu lagi. Hati-hati. Iya, Mbah. Semoga jimatnya manjur. Bang, beneran lu ada di sini. Oh iya, Hansip sama temennya udah lewat belum? Udah tadi. Mana? Sana. Jauh? Jauh. Buat lo. Tamat, tambahin lagi lah. Ya elah, lu kecil-kecil udah tahu duit lo. Ini. Masih ya, Bang? Iya. Masih kecil tahu duit. Gedenya apa gimana tuh bocah? Gara-gara lu nih, Ring. Lah, kok gara-gara gua, Bis? Iya, gara-gara lu ngajak ke rumah dukun, gua jadi domelin sama bini gua. Yang tadinya gua nyuci piring doang, jadinya ngepel, cuci baju, Rizka. Emang dasar lu nya aja yang STI. Iya, tapi gara-gara lu. Aduh, anak. Yaudah, daripada begini, Be, kita keliling yuk. Lu diem-diem aja nih di pos. Biarin gua yang ngider dewek. Emang lu berani? Lah tenang aja, kan gua udah punya bekal nih dari Mbah Dukun. Nih, mana berani setan godain gua. Yaudah kalau emang mau sendiri mah. Yaudah, gua yang ngider dewek. Lu diem-diem di sini ya. Gua tunggu sini ya. Oke, siap. Hati-hati, Ring. Malam ini beda pada rasanya. Iseng banget rasanya dah. Bulu kuduk diri ya. Perasaan gua aja kali. Kan gua udah punya penangkal setan. Malah berani setan deketin gua. Bang. Kayak ada yang manggilin gua. Siapa ya? Deh. Gue tengok jangan ya. Gue tengok jangan ya. Kok merinding jadinya? Penasaran. Siapa ya? Nggak ada wujudnya tapi manggilin gua. Waduh. Aduh, perasaan gua kagak enak ini. Astagfirullahaladzim. Ya ilah, lah jangan emang gua lagi, gua tungguin lo, gua kagak takut, tenang nih. Gua punya jimat dari Mbah Dukun. Tuh, gua bacain mantra, lu angus pokoknya dari hadapan gua lu merat lo. Nih, gelang-gelang si jali-jali merungkut kepala padi. Air susu keruh asal menjadi siapapun engkau menjauh pergi. Punya dan jangan pergi-pergi jauh. Gua udah bacain mantra, aduh mati dah gua jauh ini. Jangan pergi jauh, aduh mati gua dah, aduh gua ditipu dukun nih, aduh orang pusing orang banjir pisang jimat gua, aduh. Masih hujan ya? Oh, jauh banget ya. Waduh, gara-gara itu setan, gue dikejar-kejar sampai ngos-ngosan begini. Aduh, emang sialan juga nih dukun. Namanya aja kibulin, bener-bener gue dikibulin habis-habisan. Mana katanya jimat sakti. Apa gue udah bayar 500.000, tetep baik itu pocong ngejar-ngejar gue. Aduh, sialan banget dah. Astagfirullahaladzim, lu ngaget-ngagetin gua bebis lu. Lu kirain gua setan tadi. Lu kenapa sih, Ring? Gua habis kejar-kejar setan, Bis. Setannya kayak saya nggak bang? Hah? Lu mau kuntilanak, ini mah pocong. Ah. Kuntilanak. Pocong dari ujung ini kuntilanak.